Mucho humo, mucho humo. No te quemes con noticias falsas. Noticias falsas. Entrevistas. Y 58 de la mañana en la Argentina. Nosotros avanzamos con el programa y en este caso vamos a tratar de avanzar y analizar un poquito uno de los temas también más importantes que ha dejado la semana, y tiene que ver con este CryptoGate, la situación de Libra, qué impacto político puede tener para el presidente Javier Milei, cómo nos puede llegar a afectar a nosotros. Hay quienes dicen que esto la verdad que a la gente de a pie no le mueve el piso, sino que es un antes y un después para aquellos que, bueno, fueron damnificados, ¿no?, en esta situación. Vamos a hablar con la analista política Aida Cecilia Costa. Su número de registro es 16881 y gentilmente nos atiende como siempre. ¿Qué tal, Aida? ¿Cómo estás? Fabián y Domi te saludan aquí desde Litoral Radio. Gracias por atendernos. Hola chicos, buen día, ¿cómo están? Buen día, Muy Ceci, bien. ¿cómo andás? Contanos un poquito, Aida, qué repercusión o impacto político puede llegar a tener esto para el presidente Javier Milei. Asumo, sobre todo en esa confianza que ha logrado o intentado construir en este año y piquito de gestión. Bueno, hoy nos levantamos ya después del feriado de los mercados en Estados Unidos y lo que podemos ver es que el resultado para la economía argentina y los niveles de confianza dan una caída del Merval y un impacto en los principales medidores del dólar blue, del contado con liqui. Eso, sin embargo, si bien es cierto que no le mueve el amperímetro a la gente de a pie y no soluciona, digamos, las cuestiones de la economía doméstica, claro, lo cierto es que hay un impacto en el nivel de confianza que se percibe por parte de que se puede percibir por parte de los acreedores, principalmente de Argentina, y asimismo también por parte de las personas que tienen relación puertas afuera hacia el país, es decir, todas las personas que tengan relación diplomática con el país. Y en este sentido es una situación bastante crítica, teniendo en cuenta que este año Argentina tiene que renegociar la deuda y básicamente el 45% del presupuesto de la nación se va a tener que destinar para zanjear, digamos, los vencimientos del país con distintos organismos internacionales. ¿Vos crees que eso corre riesgo ante esta situación? No creo que corra riesgo, pero lo que sí es cierto es que, por ejemplo, hay impacto de cómo se percibe al gobierno en cuanto a sus niveles de confianza. Por ejemplo, cuando vos hablas de niveles de confianza, digo, para entender, ¿no es cierto? Porque siempre se habla de esto y por ahí mucha gente dice, no, porque la política es aburrida, pero me parece que si uno lo toma desde el punto de vista de comprender fehacientemente lo que significa, de hecho te encontrás como por ejemplo con la noche tuitera de ayer, en donde ves gente de a pie que se indigna justamente por esto y hablan no solamente de pérdida de confianza, sino de más bien como de ridiculizar la investidura presidencial, agarrar y decir, hermano, no podés ser presidente y tener que hacer esto, ¿no es cierto? Renegociar la deuda, irte, por ejemplo, ahora a Estados Unidos, tener que hacer cuestiones diplomáticas y decir, ¿y con quién te reuniste? No, con el que estafó a los criptobros. O sea, de golpe dejás de ser el presidente de la República para pasar a ser el tipo que estafó. Claro, en este sentido lo que hay que comprender es que, primero que nada, cuando uno se convierte en presidente, no representa a su persona, sino representa a la nación argentina. Claro. Entonces, en esa situación es donde se da la crisis de niveles de confianza, porque al compartir el presidente desde su cuenta oficial, porque él en la entrevista justamente da cuenta de eso, ¿no? Pero es mi cuenta personal. Claro, insiste con eso, pero tiene el tilde gris. Claro, pero en realidad ahí hay una mala concepción por parte del presidente en no entender lo que es la ley de hierro de la oligarquía, que cuando uno se convierte entre los pocos que gobiernan, uno ya forma parte de una minoría a la que no siempre es fácil acceder.
y no es sano tampoco acceder, porque en los niveles de confianza donde se manejan, digamos, cuestiones de Estado, no cualquier persona debería poder acceder. Por eso varios gobiernos digamos, del mundo tienen legislación donde se filtra quiénes son los asesores del presidente. Por ejemplo, en Estados Unidos, cuando se asume la presidencia, se nombran los asesores del círculo cercano al presidente, y es el Senado el que los vota y los avala, ¿no es cierto? En este sentido, es bastante, por así decirlo, inquietante cuando uno percibe que al presidente tiene acceso a cualquier persona. Claro. ¿Se entiende la idea? Entonces, en este sentido, acá lo que está en cuestionamiento, más allá, ¿no es cierto?, del aspecto legal, es las repercusiones para el Estado argentino y para su representante fuera del país. Porque, por ejemplo, ayer hubo reuniones de representantes de la Cámara Republicana que enviaron emisarios a Argentina para hablar de este tema. Y también es cierto que hay denuncias en la justicia federal norteamericana con respecto a esta cuestión, porque si bien en Argentina no hay mucha legislación y mucha jurisprudencia al respecto de los insiders de los blockchain, que fue la cuestión que se dio en este caso, sí es cierto que en Estados Unidos ya hay jurisprudencia. Entonces, Argentina en este momento está viviendo una crisis de credibilidad de su representante, porque tengamos en cuenta también que en Argentina el que ejerce, el que ejecuta, para así decirlo, toda la política exterior es el presidente, y es el que comanda, digamos, a la Cancillería. Entonces, de ahí el nivel de importancia de esta situación. ¿Vos sabés que no es menos, no es una situación para tomarla, digamos, más allá de la catarsis de las memes, ¿no es cierto? Pero no es una situación para tomarla a la ligera. Claro, a mí me parece que hay un gran porcentaje, ¿no es cierto?, de la población. En la facultad nos repetían esto de que la ley es conocida por todos, ¿no es cierto?, como premisa. Pero uno empieza a ver que fehacientemente en realidad la ley no es conocida por todos, y ese desconocimiento muchas veces se debe a un propio desinterés por parte de la ciudadanía. Porque hoy también se ve que hay mucha gente que insiste, ¿no es cierto?, en defender esto de, pero él porque es presidente ha dejado de ser una persona, entonces él no puede equivocarse como ciudadano. Y a los hechos no. Hoy vos sos presidente de la nación, y es como que vos, esto que vos decías, accediste a un espacio que es muy limitado, a donde es realmente difícil llegar, y en donde hoy sos titular no de un distrito pequeño, sos el titular del Poder Ejecutivo Nacional. Igual. Entonces, por tu decisión, al momento en el que vos decidiste postularte a esto, vos sabías que renunciabas a tu fuero privado y que hoy sos una persona pública, y lo que hagas corresponde a tu fuero como presidente. Pero yo creo, perdón Cecilia, que en este caso equivocarse puede equivocar, lo que no puedes alegar su propia torpeza y decir yo desconocía esto, siendo una persona que nace del mundo de la economía como no estoy Javier diciendo Milei, que él digamos. no puede equivocarse, pero no puede decir que se equivocó como un civil. Él hoy se equivocó como presidente y tiene que asumir eso. Ah, sí, cuando las personas asumen la gestión pública, lo que el derecho argentino y la Constitución nos da a entender es que las personas ya cuentan con cierta pericia en las materias alusivas a la administración, la economía y la elaboración de la política del Estado. Entonces, en ese sentido, no se puede, digamos, una cosa es ganar las elecciones, ¿no es cierto? Y otra cosa es mantener el gobierno. Y esto es algo que yo siempre lo repito cuando explico la figura de los outsiders. Muchas veces los outsiders ganan las elecciones, pero después es muy difícil que construyan una alternativa democrática en el tiempo. Y esto también es un timbre para las tendencias de derecha en la Argentina, porque acá lo que vemos es un desatino de la derecha argentina para poder construir una alternativa democrática potable. Es decir,
las posturas de derecha argentina, los dirigentes de derecha argentina no tienen hasta el momento un representante potable, transparente, ecuánime sobre todo, ¿no es cierto?, para poder sostener en el tiempo una alternativa democrática, o sea, una alternativa de partido que construya poder. Entonces, eso es lo que nosotros estamos viendo, porque no solamente es un desatino personal del presidente, o vamos a ver, eso se va a comprobar o no en la justicia, sino que también es una falta también para su espacio político, de no poder construir un equipo de trabajo, de asesores, que realmente cuiden esta cuota de poder que han conquistado. Claro, que estén un paso adelante de él para evitar este tipo de situaciones. Claramente. Entonces, esa es la situación a la que nosotros hoy nos enfrentamos. Sí. Y respecto a tu visión y en todo esto, ¿no es cierto? ¿Qué papel juega en este tablero, podríamos decirlo, ¿no es cierto? En este juego que ha arrancado, ¿no es cierto? Ya con los desatinos en Davos, ya con la marcha antifascista que se dio, ahora con esto, ¿no es cierto? Que cada vez baja más el porcentaje de descontento para con la figura del presidente, especialmente en redes sociales, que es básicamente como su caballito de batalla. A él le encanta hacer un data start, por así decirlo, y se encarga de mostrar cada vez que es trending topic. ¿Qué rol juega en todo esto la figura de Villarroel? Porque hoy por hoy la vemos siendo parte del esquema, porque a los hechos es parte del esquema, ha sido la persona elegida para secundar al presidente dentro del Ejecutivo, pero a la misma vez muy alejada, porque por ejemplo no está siendo la compañera que fue durante la campaña en la fórmula, donde estaba capa y espada con Javier Milei, más allá de este distanciamiento que conocemos todos, ¿no es cierto? Pero me parece que hoy, siendo parte, ¿no es cierto?, siendo la vicepresidenta de la Nación, debería por lo menos como mostrarse al lado de él. No digo que le festeje, que diga, no, le erró porque era su cuenta personal. Bueno, tenemos dos posturas ahí para analizar la actitud de Villarroel. En primer lugar, Villarroel está en una situación comprometida por el hecho de que al presidir el Senado, es justamente el Senado el que enjuicia a los denunciados por delito político o por juicio político. Entonces, en el caso de prosperar alguna de las denuncias, va a darse, ¿no es cierto?, un movimiento de ajedrez puertas adentro del Senado. Yo creo que, esto lo habíamos hablado previamente, que ella ya venía construyendo un espacio, ¿no es cierto?, dentro de La Libertad Avanza. Incluso habíamos hablado de la afinidad que ella tiene para con sectores conservadores del peronismo, ¿no es cierto?, la cercanía con Pichetto. Entonces, al despegarse de la figura del presidente, lo que Villarroel está haciendo primeramente es confirmar que justamente ella representa a esos sectores más duros del nacionalismo, pero también confirma lo que habíamos hablado previamente de que estas rupturas dentro de La Libertad Avanza podían darse porque los dos representan a posturas no confluyentes en lo ideológico. Mientras ella tiene una postura más conservadora, más nacionalista, Milei tiene una postura más del libre mercado, entonces más alejada, ¿no es cierto?, de lo ideológico en la figura de Villarroel. Entonces, si bien ellos dos representan una dupla que supo conquistar tanto a los liberalistas como a gente de posturas extremas, lo cierto es que acá ella podría capitalizar, ¿no es cierto?, el descontento hacia su compañero de fórmula y construir un espacio de poder dentro de La Libertad Avanza. Claro, yo pensaba en eso, no que ella
no de usar la palabra traición a su compañero, sino fehacientemente darse cuenta, ¿no es cierto?, que esto, a ella como figura política, como mujer dentro de la política, que convengamos tampoco es un espacio al que sea fácil acceder hoy por hoy, ¿no es cierto?, y más en un espacio conservador como es el al que ella apunta, el hecho de, como bien decís vos, capitalizar esto en su favor, y no digo que tome el espacio de Milei, ni que atente contra, ¿no es cierto?, la figura del presidente buscando quedarse con el Ejecutivo Nacional, pero sí ir apuntando, ¿no es cierto?, a unas próximas elecciones, ya ella al comando de todo. Sí, justamente, primero que nada, lo que se da acá es un caso opuesto a lo que se dio en la situación de Cobos y de Cristina, ¿no es cierto?, donde sí había posturas antagónicas, ¿no es cierto?, en el proceso de votación de las retenciones al campo, pero lo que sucede acá no es que Villarruel quiera, por lo que se percibe del análisis político, yo no creo que ella quiera tener una aventura política, sino que ella quiera construir desde La Libertad Avanza una alternativa política para los sectores que ella representa. ¿Se entiende la idea? ¿No ves que quiera capitalizar políticamente esta situación para catapultarse? Claro, yo no creo que es esa la estrategia de la vicepresidente. Como que prefiere, como se dice vulgarmente, jugar callada pero mantener el poder. Mantener este espacio de poder, porque Villarruel, a diferencia de Cobos, no está jugando cartas, ¿se entiende? O sea, no le está pateando en contra a Javier Milei, sino que lo que está haciendo justamente es ponerse a la cabeza de ese espacio de La Libertad Avanza, ¿se entiende? Entonces no dejar en descubierto ese liderazgo, para que en las futuras elecciones, ¿no es cierto?, ella pueda ser una líder potable dentro del espacio. Bien. Eso es lo que nosotros venimos midiendo y lo que se ve desde la estrategia política comunicacional de Villarruel. Justamente porque ella en ningún momento se despega de La Libertad Avanza. No. Siempre, ahora por ejemplo, hay este grupo, ¿no es cierto?, de simpatizantes hacia su figura, que son los villarruelines, y bueno, entonces, claro, y entonces lo que hace en esa manera es algo similar, ¿no es cierto?, a lo que hubiera sido en otros espacios, grupos a favor o grupos de hinchada proselitista partidaria, ¿no es cierto? Pero en este sentido, yo no creo que la estrategia de Villarruel, por lo menos en este momento, no se advierte una estrategia a favor de cascotearle el rancho, por así decirlo, al presidente. Y lo que es cierto es que frente al desgaste que produce la gestión en el presidente, lo que se está viendo en las mediciones es que surge con fuerza la figura de Menem. Entonces, esta figura que es un joven, ¿no es cierto?, que se muestra como la nueva política. Que de hecho incluso ahora estábamos hablando de esto de Segurola y Habana con Martínez, hasta en estas situaciones de pelea se muestra incluso cauto, ahí es como más... Claro, entonces en esta situación, porque es un año electoral, vamos a ir viendo la emergencia, ¿no es cierto?, de nuevos conductores, que veremos si son conductores políticos o si son meramente estrellas fugaces de la política. Eso lo dirá el soberano, que es el pueblo. Pero lo que eso justamente, sí. Lo que sí es cierto acá es que, más allá de la labor que haga el Poder Judicial argentino y de cómo se lleven a cabo las investigaciones en el exterior, lo lamentable es que la figura presidencial hoy está en una situación de exposición innecesaria para la Argentina. Y eso es lo lamentable. Más allá
de la figura del presidente, lo cierto acá es que es la representación de la nación argentina. Entonces, esta es una discusión también que deberían darse las élites nacionales en torno a cómo se construyen los grupos de asesoramiento y quienes tienen llegada a los círculos cercanos al presidente. Porque esa es una deuda que se tiene desde la política, pero también desde lo legislativo. Y no quiero decir con esto que haya que tener no quiero decir con esto que haya que inmiscuirse en determinar quiénes son los asesores del presidente, sino en darle transparencia a los niveles cercanos al presidente. Claro, entender que quién justamente está ahí manejando toda la parte que no se ve. Claro, porque mucho se habla en estos días de la ficha limpia y de cuestionar, ¿no es cierto?, la honorabilidad de los legisladores. Pero también es cierto que acá sería propicio poner sobre la mesa de discusión el grado de pericia, de formación y de transparencia con el que cuenten las personas que asesoran al Ejecutivo. Porque claro, saber si el que está asesorando a mi presidente es un chanto o no. Bueno, eso ya lo... o sea, hablando de criollo, pero si yo no puedo tener un legislador porque resulta que su grado de honorabilidad no es compatible, pero después tengo un tipo que la verdad tiene más trapos sucios que limpios en el ropero, y la verdad es que sí hace mucho ruido pensar que un delincuente podría estar siendo quien asesora al presidente. Es una discusión a dar, como también el hecho de la transparencia, ¿no es cierto?, de los legisladores. Lo lamentable acá es, ya te digo, que está comprometida la figura presidencial, me parece a mí de una manera innecesaria en un año que es electoral y en un año en el que, como te comentaba, la Argentina ya tiene comprometido más del 45% del presupuesto a zanjear con obligaciones con el FMI y el Banco Mundial. Entonces me parece que agregarle nafta a la caldera que es el país, me parece que no es una situación oportuna. Lo bueno acá de toda esta situación sí es el hecho de que, como yo una vez dije cuando asumió el presidente actual, me preguntaron si yo era optimista con Argentina y yo dije que soy optimista con Argentina, y los hechos vuelven a darme la razón porque las instituciones funcionan. O sea, las instituciones de control judicial, las instituciones de control legislativo, hoy en día están tomando cuenta de las denuncias, que veremos o no si prosperan, y cómo se siguen los procesos de contralor en torno de la figura presidencial. Así que esto ya no corre, digamos, por cuenta bueno, sí, porque acá también nosotros los argentinos somos como muy dramáticos y no se quiere voltear al gobierno. Me parece que habría que quitarle el dramatismo y habría que leer un poco más sobre el espíritu frío de la ley. El hecho de que debe haber un control, que es sano que haya ese nivel de control, y que también la posibilidad de un juicio político y de que el presidente, los mandatarios, los ministros y los legisladores se defiendan en juicio público, no me parece algo que sea para hacer mucho drama. Es algo que debe ser común a la administración de la cuestión pública, que es justamente la política. Pero incluso no te hace ser más legítimo dentro de tu función, o sea, el presentarte libremente y decir, ok, listo, si tengo que rendir cuentas, lo hago, para evitar justamente la sospecha de decir, no, porque me quieren tratar de delincuente, pero si usted no es delincuente, preséntese. Acá no está en cuestionamiento la voluntad popular. El presidente fue electo por la voluntad popular y el soberano es el pueblo. Entonces el pueblo fue el que le dio su voto de confianza. Ese voto de confianza debe ser mantenido a lo largo de la gestión por este presidente o por cualquier otro presidente. Debe ser mantenido
justamente a través de las herramientas legales que dan las leyes argentinas, que son, por ejemplo, los juicios políticos, ¿no es cierto?, los cuestionamientos a los gastos públicos, el control de los distintos estamentos del Estado, el funcionamiento de la Auditoría General de la Nación, y todos los otros organismos que deben funcionar para que el pueblo perciba, ¿no es cierto?, que el gasto, que la inversión en la política no es un gasto. Porque ahora lo que surge mucho en las encuestas es justamente el nivel de indiferencia de la gente, pensando que la política es un gasto, que la política es un derrotero de malas decisiones, que es un derroche de presupuesto y que a la gente no le alcanza para vivir. Eso es lo que se percibe en la mayoría de las encuestas cuando uno aborda este tipo de temas. Y la verdad que eso da cuenta de la mala comunicación que tienen los distintos niveles de gobierno de la Argentina, y que justamente surge porque tenemos una idiosincrasia que favorece al dramatismo, ¿no es cierto? No, se quiere voltear tal gobierno, o hay un golpe blando, ¿no es cierto? Es posible, pero lo cierto es que en el espíritu de la ley lo que se busca no es favorecer golpes blandos ni nada, sino el contralor de la administración pública. Así que, dada esta situación, hasta el día de ayer los sondeos todavía daban más o menos un 40-41% en las provincias de Córdoba y Mendoza a favor del presidente. Lo que fue bastante, descendió bastante en el primer año de gobierno. Pero también esto es propio de las personas que ingresan al mundo de la política y que hacen de su estrategia electoral una hoguera constante en la que queman a todos los opositores. Y lamentablemente en política lo que hay que tener en cuenta es que uno no debe quemar a los opositores en la hoguera que uno no quiere arder. Aida, escuchaba hoy esto de el impacto que pueda llegar a tener hacia La Libertad Avanza, ¿no? Pensando en este año electoral, ¿crees que puede haber cambios fuertes más allá del surgimiento por ahí fugaz de alguna persona o personalidad como puede ser Martín Menem? ¿Crees que haya una reorganización puertas adentro, ya sea de la gestión de gobierno y del propio partido que está en formación, entendiendo que esta es su primera gran crisis política? Sí, de ahora en más se van a cuidar todo el arco político argentino, va a cuidar con quién se saca fotos. Esa es la realidad, ¿no es cierto? Uh-huh. Entonces ya hemos visto que nada es gratis y sacarse fotos con cualquiera puede llevar, digamos, a consecuencias en lo electoral. Pero también es cierto que la estrategia comunicacional de La Libertad Avanza en este momento lo que va a hacer es tratar de desestimar la responsabilidad, trasladando, ¿no es cierto?, la responsabilidad hacia otras figuras. Incluso ya lo está haciendo, digamos. Claro, y entonces queriendo, digamos, que es algo que siempre sucede, esto no es nada nuevo, o sea, algo que pasó con Color de Melo, es algo que pasó en Perú también con varios presidentes que eran novicios en la política, con Kubitschek, por ejemplo, cuando saltó el caso de Odebrecht. Entonces, esa es una estrategia que siempre se hace desde lo comunicacional, de querer trasladar el foco de atención hacia otras figuras de la política, del arco opositor, ¿no es cierto? Y poner, digamos, instalar el argumento
justamente que refuerce la postura de este aspecto nuevo, ¿no es cierto?, esta impericia, digamos, este aspecto naif, ¿no es cierto?, frente a la exposición. Aida, ¿y a vos no te parece que eso, contemplando, ¿no es cierto?, tu visión a corto, mediano y largo plazo, que el buscar, ¿no es cierto?, sacar el foco de atención acá y quizás ponerlo en otros personajes o en otros actores, considerando que estamos en un año electoral y no un año electoral cualquiera, sino justamente de elecciones legislativas, no puede jugar en contra ahora que justamente se están dando todas estas cuestiones de buscar alianzas incluso con espacios que hace quizás medio año atrás ni siquiera se hubiese pensado que podían llegar a mencionarse? Yo creo que esto, el que sepa leer en profundidad esta situación, puede tener una victoria, por lo menos en lo territorial. ¿A qué me refiero? Que si en este momento, obviamente, todos van a estar muy cautelosos en cuanto a cómo conformar las alianzas. Pero también es cierto que hay partidos como el PRO que frente a esta situación deberían replantearse sus alianzas con La Libertad Avanza y hasta dónde es un costo marginal que ellos estén dispuestos a aceptar. Es decir, el PRO puede erigirse como otra alternativa antikirchnerista si recupera, digamos, el terreno perdido en la ciudad de Buenos Aires y en la provincia de Buenos Aires. Entonces, yo creo que los que más deben estar trabajando en este momento son los asesores del PRO para ver cómo plantan, digamos, bandera frente a las elecciones. Que puede ser que haya una alianza con La Libertad Avanza, no lo desestimo, pero hay que ver en qué distritos, porque como ya lo hemos hablado, debido a los cambios, ¿no es cierto?, en la forma de votación, al instrumento de la boleta única, lo que va a ser importante acá va a ser el nivel de conocimiento sobre el candidato. Y en ese sentido yo creo que el PRO tiene distritos en los que puede dar una buena elección frente a este panorama, ¿no es cierto?, y ver cómo lo percibe el electorado. Si el electorado en realidad percibe que este es el nuevo Skanska, por ejemplo, de cuando fue en el gobierno kirchnerista, ¿no es cierto?, si el electorado entiende que esto es un acto de corrupción, y bueno, en ese sentido, la estrategia del PRO puede construirse alrededor de ser una opción, ¿no es cierto?, para los sectores que no son propensos a la UCR y no son propensos al peronismo, pero quieren tener una alternativa democrática. Entonces, en este sentido, yo creo que el que mejor debería orquestar sus alianzas es el PRO. Después de eso, me parece que otros partidos como el peronismo claramente están contra o posicionados en contra de el gobierno, y la UCR es la que queda obviamente en una situación ahí vacilante de si hace o no alianzas con La Libertad Avanza, si lleva candidatos en su distrito o cómo orquesta sus elecciones este año. Van a ser unas elecciones bastante reñidas y van a ser unas elecciones donde ya el nivel de descontento y de descreimiento de la población va a ser alto.
Aida, la verdad, siempre es interesante discutir estas cuestiones con vos. Seguramente vamos a tener un año en el que nos vamos a encontrar mucho. Vos no te preocupes que te vamos a llamar. Para ir viendo estas cuestiones e imagino que a medida que por ahí las elecciones se vayan acercando, también ir hablando de cuestiones como esto que señalabas a lo último, ¿no? Porque creo que es, o no sé, viene siendo una tendencia que hay parte de gente que descree y hay parte de gente que apuesta también a la política, y me parece que es un fenómeno que no se ve muy seguido, ¿no? Así que... Claro, en este sentido, mira, voy a redondear con esto. Ayer hubo la conferencia de Múnich que reúne a todas las potencias de Occidente, ¿no es cierto? Y uno de los cancilleres se quebró y lloró en medio de la conferencia, diciendo que los niveles de radicalización que viven los países que conforman la Unión Europea, por ejemplo, y Estados Unidos, habían hecho perder el eje sobre los valores civilizatorios. Y eso no le es ajeno a Argentina, no le es ajeno a Brasil, ni no le es ajeno a muchos países de Latinoamérica. El nivel de radicalización de la política en general y sobre todo en Occidente está dando cuenta de de una situación épica y sería un hito en la historia de la política moderna. Estamos atravesando un periodo donde lo que estamos viviendo es el hipercapitalismo, donde todas estas cuestiones relacionadas o derivadas del hipercapitalismo, donde surgen, digamos, ¿no es cierto?, figuras como Elon Musk, que vienen desde el sector privado, tienen preeminencia sobre el Estado, donde el Estado como una empresa, cuando el Estado jamás puede ser eficiente como una empresa, porque el Estado no percibe la eficiencia o el éxito, sino... Entonces estamos en esa situación. En medio de eso, Argentina no es ajena tanto al hipercapitalismo, a los niveles de radicalización, y tampoco es ajena a el tecnofeudalismo. En esta situación de no sabemos qué es fake, qué es verdadero, y entonces todo ese descreimiento a la democracia. Restará ver sobrevive y qué propone. Claro. Bueno, Aida, te mandamos un abrazo grande, gracias como siempre. Le mando un saludo también a Marian, que el otro día me conoció en el shopping. Claro. Y me dijo, sos de verdad. Sí, existís. Así que bueno, sí, un abrazo. ¿Dónde te encuentra la gente si necesita hacer consultas? Me encuentran en mi link personal, lic.Aida Cecilia Acosta, o en Aida Cecilia Acosta 1983, los dos en Instagram, y ahí tienen el link directo hacia los servicios de la consultoría. Un abrazo grande, Aida, gracias. Listo, nos vemos. Gracias, chao. Aida Cecilia Acosta, analista política internacionalista 16881, su número de registro, charlaba con nosotros principalmente acerca de esta situación que deja, ¿no?, el CryptoGate. Y bueno, no queda otra, voy a tener que ponerme las pilas y postularme para presidente. No tenía ganas, pero no queda otra. Dame una birra y te hago potencia mundial a la Argentina, dice Felobo. Uno que se pone la camiseta. Claro, y cambio el nombre de la Argentina a Febolandia. Muy simpsoniano tu nombre, pero bueno, está bien. Uno puede hacer el intento. Fue autoritario. Uno puede hacer el intento. Y saca a Gran Hermano, le dice Noah. Claro, saco a Gran Hermano y saco a River del país. Así que mi hermano, si gana Felobo, autoritario.